Oleh karenanya pelajaran pertama yang kita ambil pada malam hari ini, kita renungkan, masukkan ke dalam hati bersama-sama, kehendak Allah itu lebih di atas daripada kehendak siapapun. Kita sebagai manusia hanya bisa berencana dan berusaha. Selebihnya urusan Allah. Boleh Bapak Ibu kita berencana, kita berusaha. Kadang kita nih panjang susunan rencana. Aku guru jakaina aja. Bilanya banyak berduit hendak kena jak rumah. Kena mun rumahku sudah jadi bilanya tuntong pian kena bacakan manakibnya. Kena bila bermanakipan aku mau undang orang banyak kena ngumpulakan kena bermodal sekitar 30 juta paling sedikit. Itu kan rencana. Cuman biasanya bila kita merencana insya Allah bisa tagawi. Man ammala amila. Siapa merencana biasanya tagawi. Tapi tidak semuanya. Kadang rencana kita tidak sesuai dengan kehendak Allah. Kehendak kita ke ini, kehendak Allah kada. Maka kita belajar yang pertama, hidup ini menuruti apa ujar Allah, inggih ujar kita. Apa ujar Allah, inggih ujar kita. Kita nih Bapak Ibu hidup di dunia. Ad-dunya darul balwa, dunia tempatnya ujian. Kita kada hendak nang kayak ini, tapi Tuhan mau unjuki. Mau kada mau macam-macam kalau ujian lah. Masalah kita nih macam-macam kada. Adakah nang kada bermasalah di majelis nih? Angkat tangan nang kada ada bisi masalah. Berataan bisi masalah. Ada nang umur panjang, awak sehat, duit sejempel pirot kada ada. Nangin tau masalah. Ada nang umur panjang, duit banyak, awak garing taros. Nih itu masalah. Ada nang awak sehat, duit banyak, umur handap. Hanya sebulan sugih mate. Itu masalah. Amun kehendak kita apa? Umur panjang, awak sehat, duit. Itu kehendak kita. Tapi kehendak Allah pastilah kayak itu. Belum tentu. Macam-macam lah kita nih diberi. Mun kita nih buaya kehendak ada kisah hendak bunga bungas. Ya ibarat lalakian to paling rendah nang kaya Verel Bramasta lah moha kayak itu. Jaka bibinian nih paling rendah nang kaya Ashanti bininya Anang moha. Paling kada kan. Tuh kehendak lo oleh. Kehendak. Hendak kayak muha kayak Verel Bramasta buang kayak ulun nih. Hendak kayak hidung mancung, rambut cager ke atas, awak tinggi, parutnya kimpes, dadanya kancang. Hendak kayak itu. Ada seorang nih tabalik, hidung mitak, rambut ikal, parut kancang, dada kimpes. Hendak pak. Ada kawai muruk baju na mempunit parot na kayak dana. Ada kawai jaka kawa memilih itu kada hendak pang na kayak itu. Jaka kawa kita nih awak gagah suspek kah orang nyambat nang kayak orang ngejim itu nah bagus awak. Kayak sahabat Nabi itu ada namanya Jarir bin Abdullah. Jarir bin Abdullah tuh awaknya bagus benar. Sampai Umar bin Khattab mensifati Jarir bin Abdullah itu adalah Nabi Yusuf pada zamannya Nabi Muhammad. Postur tubuhnya, awaknya saking bagusnya. Padahal dulu Jarir itu orangnya lamahan. Awaknya kadada nang kayak orang ngejim tuh kada lamahan. Naik kuda suah tak gugur Jarir tak. Artinya kada nampak kelelakiannya, kada nampak. Itu ditapak oleh Rasulullah di dada, ditepuk. Sekali tepukan oleh tangan mulianya Nabi Muhammad, awak Jarir langsung berubah jadi orang nang kayak ngejim tuh nah. Langsung berubah, gagah. Itu awaknya Jarir bin Abdullah. Kayak apa awaknya Rasulullah lah kayak apa ya? Kada kau dibayangkan lagi saking haratnya awak Nabi Muhammad. Tapakan sidin aja tuh langsung berubah jadi kayak itu awak sidin luar biasa.
Allah nang baka hendak, kita baka hendak kehendak nang kakak itu aja, tapi kehendak puncaknya kehendak Allah. Kayak malam ini nah, barataan terjadi atas kehendak Allah. Tidak ada yang kebetulan. Tidak ada yang kebetulan. Ulun tadi rasa kada nyaman nih hati, artinya kasihan buhan pian menunggui lawasnya. Guru belum keluar, ulun belum datang. Sako jamaah nih panjang pohon gulo. Mana aja sangkotnya guru Yanur nih kada datang-datang. Kada nyaman nih hati, tapi itulah buai sadari barataan itu aturan Allah. Pasti ada baiknya seberataan, pasti ada baiknya. Nah itu satu pelajaran. Pelajaran pertama, ayo kita resapi barataan aturan Allah itulah yang terbaik gasan kita sabarataan. Itu pelajaran pertama. Pelajaran kedua, kita dilajari oleh guru kita tadi untuk jangan sampai menuduh orang lain berzina. Karena zina merupakan dosa besar, maka menuduh orang berzina pun termasuk dosa besar. Bahkan tadi disebutkan dilaknat. Berarti kita dilajari untuk menjaga lidah kita. Saking pentingnya menjaga lidah, Rasulullah menjadikan ukuran, tolak ukur keimanan seseorang itu diukur dengan lidahnya seperti apa. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah, dengan hari kiamat, hendaklah berkata-kata yang baik. Pamandiran ini nang baik haja nang keluar. Mun kada kawa bepandir baik, yasmut, diam. Berdiam itu lebih baik daripada banyak pandir cilai. Ini yang paling banyak pandir itu binian bang, karena muntong binian tuh dua. Lalu banyak muntong, banyak pandir, banyak ucapan. Bahkan pandiran binian ini berisi prajurit. Satu tentara nang keluar, 100 tentara siap mengiringi di belakang. Itu bibinian, dan memang terkenal binian itu kathir kalam, banyak pandir bibinian tuh. Makanya lakian jangan berani membuai bibinian debat. Sekali kita berpandir 10 inya menjawab, 10 kita menjawab, 100 inya menjawab. Inya kada kehabisan muntung bibinian tuh berpandir, kecuali sampai waktunya berdiam hanya nyaranai. Nah muntung ini dijaga cilai. Ya jar guru tadi ini pas sebenarnya, karena fakta di lapangan banyak terjadi. Fakta di lapangan banyak terjadi itu. Sekali ketahuan laki ini berisi bini simpanan, bini juga loh kok, bini kada kawapian badahakan jalang ini aja. Tahu lah jalang tuh ya bahasa guru tadi kasar bang, udah baik bang, jangan dituruti, lonte jalang aja orang kalau nyambat. Nanti dia sambialau nyambati orang ini jar ambil laki kok dasar lahong ini jar. Nah iya mendata tak sambet dasar ini aja jalang ini aja ambil laki kok. Nah itu jar guru tadi termasuk qadab. Maka si bibini nang menyambat seperti itu nih, lidahnya berarti menggawi dosa besar. Hati-hati boy, jangan sampai tagawi nang kayak itu. Kalau kada khilaf nya salah guru bujurakan zaman Imam Malik kah nang ada penuduh tuh, nang menuduh orang berzina nang sampai kena tangannya berikit di itu. Zaman Imam Malik ke Imam Hambal, rasanya zaman Imam Malik mun kada khilaf lah. Rasanya zaman Imam Malik pernah terjadi. Iya zaman Imam Malik, insya Allah kada salah tuh. Zaman Imam Malik terjadi. Suatu hari boy, ada bibinian ini janda. Janda ini dasar rawan daripada tuduhan orang. Bila marake laki orang merangot nyambini, tuh hendak menggoda laki kok. Ya, padahal belum tentu. Nah itu pang nasib janda tuh, kasihan janda nih. Makanya janda, ayo bapak-bapak kita tolongi para janda.
supaya mereka jangan mendapat fitnah seperti itu. Nah, si janda nih buaya ngarannya laki kadada, keluarga kadada, hidup jer waktu itu di kampung sebatang kara, sorangan. Akhirnya inya nih badagang tabelujur, badagang tuh kayak bahan makanan nasi, jaka ibarat wadah kita sini lah, berjualan kayak nasi kuning kah apa model kakak itu tah. Rame warung inya nih, warung si janda nih, rame benar. Sebelah sananya ada juga bibinian di bawah warung, tapi payo. Nang binian sebelah sana, tetangga nih, bawa warung juga, tapi payo. Ngarannya tapi payo nih, lalu hati kada nyaman. Tak banyak si janda nih payo pada inya, hati kada nyaman, mulai hasud, mulai dengki. Ketika dengki sudah bersarang di dalam hati, maka dosa besar yang lain bisa dikerjakannya. Mulai tak, akhirnya si bibini ini menyoroti melihati, kenapa warung si janda ni maka payo benar, sako aja. Nah mulai dah sako, anu lakoleh aja, warung plus dituduhnya berjualan apam, dituduhnya nyata ajar payo jar, nyata ajar payo jar, karena berjualan apam. Itu dituduh, berarti si tetangga tadi menuduh bibinian ini berzina, ya kah? Tuduhnya berjualan apam berumbai, amun apam berabai halal. Ini apam berumbai ini nah jadi masalah. Nah akhirnya buai tuduhan itu menyebar kemana-mana, terdengar oleh telinga inya. Ketika orang kampung dihasut oleh tetangga nang warungnya kada payo itu tadi, mahasut orang kampung tamakan pandir. Hiih jasa ikong, aku nih menyangka akan kira-kira sako bejual itu juga payo bener, lakiku aja kada kawang kada makan ke situ, padahal masakannya dasar nyaman. Itu dah tingatakan nambah jual makanan lah. Kenapa orang kada tapi batu tukar jawa dah kok cek rasanya dulu, dasar kada nyaman apa orang hendak makan wadah seorang nang disorong nasi parak besi kayak apa orang hendak makan. Kaina dulu menuduh macam-macam tuh kaina, ampun orang nih jar pakai ilmu pelet sako jar pakai penglaris jin itu. Kaina dulu syariatnya dulu dibujuri, masakan seorang nih kayak apa rasanya tuh kayak itu, sangka baik dulu di muka tuh kayak itu. Adanya kada langsung tuduh ini warung plus sampai kata lingainya orang kampung menyembatinya. Akhirnya buai bibinian ini kan Pak Aritan, hati itu halus, bibinian halus perhatian, masuk ke dalam hati, rasa tertusuk oleh pedang hati ini, sakit, nangis, garing, sampai garingnya membawa kepada kematian. Gara-gara difitnah orang berjualan apam tadi, sampai mati buah inya ma'arif. Nah bibini ini tadi meninggal dunia. Ketika meninggal dunia, si tetangga tadi nang mamandi, nang menyembati tadi, itu nama mandi. Pas buai lagi memandi lah, kuboy, gosok. Pas taparak tak ke situ lah. Hati si tukang mandi ini berpandir, bahkan muntongnya berucap, nini aja banglah bandanya namolah warung payo semalam jar. Menuduh benar. Pas parak di situ, tangannya kayak karena isapkah bahasa kampung, terjerikit di situ, tajerikit di situ, di apam tadi, tangannya terjerikit. Kada kawa diangkat, kada kawa dicabut, kada kawa dilapas. Gegerlah saantiro banua. Kayak apa ini mengubur jenazah muntangan na hidup berikit. Maka dibawalah kabar itu kepada Imam Malik.
Ujar Imam Malik, amunnya tangan berikit di situ berarti penyakitnya berkaitan dengan itu. Aku yakin ya Imam Malik, nang tangan berikit di situ pernah menuduh inya waktu hidup berzina. Pasti itu dah penyakitnya. Akhirnya disampaikan orang. Kayak apa caranya Imam supaya lapas? Cambuk aja sih. Sebagaimana perintah Allah tadi, fajlidu samanina jaldah. Pukullah mereka 80 kali. Datang. Disuruh, artinya bibinian ini menyandang dicambuk 80 kali. Suruh mengaku dulu. Bujur kada ikam artinya lagi hidup inyani suah ikam tuduh bezina. Dede nya. Aku dusuh nuduh. Kada suah. Dede. Mana ada maling ngako. Ibak penjara. Kada mau ngaku, ujar sidin bila ikam kada ngaku, kada mau pacol. Tanganmu berikit. Kami ini hendak mengubur lawan jenazah nih nah. Solusinya sebuting ya, bila ikam kada ngaku dan ikam kada hakon dicambuk, tangan ikam kami tatak. Daripada kada kawa pacol ya Pak. Dengar tangan hendak ditatak, baik rugi sedikit pada rugi banyak. Akhirnya tuh Pianjar mengaku, lalu dicambuk sampai 80 kali. No, tok, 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 tok. 79, 80. Hanyar tangannya nih pacol. Tak, pacol. Itu kejadian. Makanya hati-hati nuduh orang. Dosanya ganal. Busiah juga kejadian tuh terjadi pada nang menuduh nih kayak Pak. Nyembeti orang, pelacur itu ini. Pas awak 4 mandi timbul isapnya juga tangan. Nih. Jangan hidup maisap deh Bapak. Ini nang mati maisap ya Pak. Hah. Hati itulah muntung dijaga boy. Jangan biasakan nyambeti nang kayak itu. Orang bebini jangan disambeti. Ada aja bini aja bebini pulang sarah orang orang banyak jodohnya dapat. Ndak kawa itulah. Nah itu tuh jar guru tadi. Maka pelajaran nang kedua, kita jaga lidah kita jangan sampai berkata-kata nang kada baik. Ketiga, kita nih sudah hidup di zaman para kiamat. Maka tanda-tanda kiamat itu semakin hari makin banyak, makin hari makin nampak, makin hari makin jelas di mata kita. Dari sekian banyak tanda-tanda kiamat itu, Rasulullah sendiri beliau menyebutkan di dalam hadis yang mana Jibril langsung bertakon lawan Nabi dan dijawab oleh Nabi. Ketika Jibril datang menghadap Rasulullah, pertanyaan terakhir ditakonkan oleh malaikat Jibril, akhbirni anis sa'ah. Wahai Rasulullah, kabarkan kepada ulun tentang hari kiamat. Qala, maka Nabi menjawab, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Nang ditakone sama pada kada tahu lawan nang batakon. Aku kada tahu aja Nabi, ikam kada tahu Jibril lah bila kiamat. Lalu jar Jibril, akhbirni an amaratiha. Habarkan kepada aku apa tanda-tanda kiamat itu. Maka Nabi menyambat di situ 2 nang paling nampak. Sisanya dalam riwayat lain. Nang di riwayat itu Nabi menyambat 2 dan ini nampak Bapak Ibu terjadi sekarang. Pertama, Nabi menyebut antalidal amatu rabbataha. Seorang budak melahirkan patuanan. Artinya kuitan melahirkan anak, tapi anaknya durhaka lawan kuitannya. Dan ini kita temukan di mana-mana. Banyak benar kakanakan nang durhaka. Ulun melihat pada 3 tempat kakanakan ni rancak durhaka lawan kuitan. 1, ketika masa-masa berontak. Masa-masa berontak tuh SMP lawan SMA. Umur-umur SMP dan SMA itu masa-masa berontak. Biasanya memberontak lawan kuitan. Itu paling banyak durhaka.
Dan bahkan ulun pernah tatamu anak nang memaksa kuitannya menukarkan iPhone. Itu berhadapan ulun, dipaksanya kuitannya. Itu mamanya meluruk duit pacah di ponsel, tahu lah biar. Tatamuan ulun di Banjar. Waktu kita di ponsel tapi imbai. Noh, meluruk duit pacah mamanya. Anaknya kujihing. Ulun masih akan hati itu hendak benar-benar nawak pakai banyu aqua. Sangkal melihat kuitan nang susah dipaksanya nukarakan iPhone. Titik banyu mata biar melihat. Kada nukarakan di mamanya. Itu umur-umur berontak. Dan kita banyak menemukan itu. Jadi ading-ading sabarataan, jangan sampai durhaka kepada kuitan. Di umur-umur seperti itu belajar inggih pun wan mama abah, belajar inggih aja wan mama abah, jangan berontak wan kuitan. Itu satu. Dua, nang rancak kita temui orang durhaka dengan kuitan bila sudah beisi bini, lalakian bila sudah beisi bini, itu paling rancak kita temui. Gara-garanya melawan bini sampai kuitan kemudian diabaikan. Dan itu terjadi kepada Alqamah, sahabat Nabi. Karas ilat Alqamah hendak mati kena baca la ilaha illallah gara-gara menomorsatukan bini membelakangi mamanya. Untung mamanya masih hidup. Jika mamanya sudah meninggal selesai, Alqamah bisa kada bagus matinya. Itu Alqamah, sahabat Nabi. Hari-hari sembahyang dengan Nabi, bermajlisan umpat tarusnya di majelis Nabi. Tapi karena tapalampang wan kuitan matinya hampir kada baik. Untung mamanya masih ada. Nah itulah ibu-ibu bila pian beisi laki ibu ay, tolong dukung laki pian berbakti kepada mama abahnya. Tuh kunci sorga laki pian itu di mama abahnya. Sedangkan kunci sorga pian sebagai bini itu beandak di laki pian. Kayak itu tah. Maka jangan sampai pian menghalangi laki pian untuk berbakti kepada kuitannya. Ini banyak benar terjadi. Mana tolak ya? Kawadah mama yang jangan. Apa wadah mama? Matari duit. Kedusah. Sidin bisa iba cari seorang. Kita gin banyak kekurangan. Bapak memberi kuitan. No, ini bini ngarannya nama arahkan laki kan neraka. Jangan kayak itu bolah. Boy, dengar kata telinga. Kesian laki pian. Kesian laki pian. Bujuran tuh. Banyak benar wah ini nak itu. Orang bila jadi bini itu disadari lakiku ini beisi umma, lakiku ini beisi abah, lain anak binjai. Jakanya anak binjai maraha. Ininya bisi mama, nama lahirkan mamanya, nama nyusui mamanya, nama gandalakan mamanya, namanya kulahakan sampai sukses mamanya. Pian datang tadudi, boy. Pian datang tadudi. Bujure guru aku tadudi. Tapi aku na mengawani goreng. Tapi aku na mengawatakan nasi. Nah itu kewajiban pian. Amunnya pian kada hendak mengawani goreng, jangan jadi bini. Minggir aja, biarkan yang cari binian lain. Kan tugas pian mengawani laki goreng, menyiapkan segala macam gasan laki, kan tugas pian itu. Pian tedudi datang, inya bisi kuitan. Maka ibu-ibu dukung laki pian berbakti kepada kuitannya, boy. Itu binian soleha. Ingatakan laki itu, sudahkah membayariakan listrik mama? Sudahkah ayang membayariakan PDAM mama? Tuh mama tuh napian semingguan dah kada dah mama. Ilangigin mama. Kita mau ilangi yuk. Kalau mama pinan apa kah? Video call kada ada juga semingguan. Yuk kita yuk beilangan. Nah itu nang top jadi bini. Ini jadi bini awak hanya jadi penguasa. Aku bila ketahuan kok wadah mama igam, jangan lagi boleh ke rumahnya. Kuring situan umum mo. Jangan lagi makai ampun kok. Umay. Nah, kada baik lalu nih itu bibinian tolihah namanya. Almar'atut tolihah, wanita nang jahat seperti itu.
naudzubillahi min dzalik lah bisi bini na itu. Nah jadi banyak buaya lalakian nih katulahan wan kuitan bila bisi bini. Nang ketiga ulun paling rancak tatamu orang katulahan wan kuitan itu bila abahnya mati bini. Abah kita mati bini, artinya mama kita nama teh handak babini bahasa. Nah ini yang paling banyak tapalampang wan kuitan. Ada nanda datang ke rumah ulun menangis-nangis, guru aja tiopakan banyu supaya anak ulun terbuka hatinya mau nyuruh ulun babini, mengizinakan ulun babini. Nangis sih. Ingatakanlah nang abahnya kematian bini nih, ingatakan pian maulahakan masakan gesan abah kawa, mana pasakan baju abah kawa, menyapuiakan rumah abah kawa, tapi mun si utuh longor abah cagat napa itu dipikirkan si utuh longor abah ini cagat napa kamana bukahakan kawala pian manunayakan ada kawa. Makanya suruh abah tuh babini suruh kami guru wai takutan lo kopina ibu tiri itu jahat, kada sabarataan ibu tiri itu jahat. Ibu tiri na jahat tuh di lagu ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja, bila ayah di sampingku ku dipuja dan dimanja, tapi bila ayah pergi ku dinista dan dicaci. Ingat lagunya tak? Ibu lagu Bahari. Bu tiri gancang makan jiwa kuwadi sambal acan. Tapi itu kada beretaan kayak itu. Mai nang riwak wadi sambal acan tuh tahu ha? Lapar bener Bang Parot di sudah. Ada sambal acan nah nyaman tuh cilai anu leh tiwadak beparong. Wah, di Piramania. Nyamannya. Sambalnya pulang Baramania pulang. Tak tumpah rangsang entah. Allah, iwaknya iwak saluang nah halus nelaring tuh nah. Atau mande hanyar kupas nang masak. Terbalik rangsang Ini efek parut lapar Bang Jie sebujurnya nenek. Jadi tak pandir-pandir kisah makanan tuh. Lapar baru sikit gampi enak. Nah itulah jadi bila abah hendak bebini jangan dihalangi, ngatakan kasihan abah. Nah itu jadi kita nih hidup jangan katulahan lawan kuitan kasihan, tapi itu nampak tanda kiamat sudah dekat. Banyak orang nang katulahan lawan kuitan. Mudahan anak kita paasian bertaan. Nah itu nang pertama disambat Nabi. Nang kedua tanda kiamat sudah parak. Wa antaral hufatal uratal alata ri'a asya'i yatatawaluna fil bunyan. Nang kedua ujar Nabi, ikam melihat orang-orang nang dulunya hidupnya kada bisa bersandal kemana-mana, bajunya buruk-buruk aja, miskin-miskin orangnya, gawiannya menggembala kambing, lalu tiba-tiba yatatawaluna fil bunyan, mereka berlomba-lomba meninggikan bangunan. Bila kalian melihat itu berarti kiamat sudah parak. Siapa nang dimaksud orang nang kada basandal, miskin, gawiannya malalahakan kambing? Orang Arab. Orang Arab tuh bahari dia tapi basandal katanya. Banyak namanya Tom ya. Ada tapi basandal, malalahakan kambing, kada kenal dengan teknologi canggih, tapi tiba-tiba mereka memiliki sumber daya alam yang luar biasa.
Lalu kemudian mereka memiliki teknologi yang luar biasa sampai mereka berisi bangunan nang tinggi-tinggi. Kadusahkin jauh-jauh pian nama lihat. Bila pian ditakdirkan tulak ke Makkah, nang pian lihat pertama bukan Ka'bah. Pasti bila pian di jalan lagi jauh, nang pian lihat tower Zam-Zam. Nang pian lihat jam nang tinggi ini tuh nak gedung tinggi nang hotel isinya. Tinggi itu kelihatan. Itu di Arab andakannya. Pas pian melihat itu sadar dengan hadis Nabi. Ini orang berlomba-lomba meninggikan bangunan. Ternyata mereka sudah menggawi itu hari ini. Pian melihat tanda itu, gedung nan tinggi itu, tower Zam-Zam nan tinggi. Itu tanda kiamat. Apalagi di Dubai, di Uni Emirat Arab. Burj Khalifa tinggi, mun kada khilaf itu 850 meter tingginya. Parak sapal naik ke atas, parak sekilo. Itu mun lipnya mati boleh. Misalnya lantai berapa itu mati lipnya kayak apa? Kita nang di Makkah tuh aja gair lantai 35 aja. Asa gair pian. View Ka'bah kita melihat. Ulun pernah di lantai 35 32 kah, viewnya Ka'bah, asa gair pian, turun nih lambat sampai ke lobi. Ulun hakon nang di bawah-bawah lakas sampai tinggi benar, cuma kita hendak view Ka'bah, hendak melihat Ka'bah gitu nah, asa gair, apalagi nang tinggi lagi. Ternyata orang-orang nang dulu disambat Nabi tidak kenal apa-apa, mereka bisi bangunan nang tinggi-tinggi. Itu Bapak Ibu tanda kiamat sudah parak. Sudah parak. Jadi mun kiamat sudah parak tuh kayak apa kita yo? Berpikir-pikir kalau ko tatamue napa sangguan? Napa perbekalan? Hari parak kiamat amalan berapa? Tabungan berapa? Amal kebaikan kira-kiraan cukupkah kadakah? Maka perjalanan ini panjang. Di padang mahsyar, di mizan, di hisab, siratal mustaqim. Belum lagi ke surga. Panjang perjalanan. Mun kada banyak sangguan kayak apa leh? Ini para kiamat deh boy. Jadi jangan tapi banyak bacot lagi hidup boy ini. Jangan banyak cincong-cincong lagi wah ini. Berpikir aja sudah. Aku nih pikiran parak udah mati gitu nah. Parak udah mati atau aku parak mati kiamat sorangan atau kiamat mendatang menemui aku. Berpikir aja kita. Kiamat tuh makin hari makin parak, makin hari makin parak. Maka oleh karenanya dalam pertemuan ini kita saling mengingatkan watawasau bil haq watawasau bis sabr, saling mengingatkan dalam kebaikan dan kesabaran. Ulun mengingatkan diri ulun mengingatkan pian sebagai wasilah aja, bukan berarti ulun pak alimnya napa-napa pembisanya memedahi kada. Hanya sekedar kita sama-sama memberi nasihat, sama-sama mengingatkan bahwa dunia ini kada lawas. Dunia ini kada lawas. Entah kita nambulik berdahulu atau dunia terjadi kiamat. Maka oleh karenanya ayo kita kumpulkan perbekalan kebaikan kita. Salah satu kebaikan yang paling banyak pahala itu gasan tersimpan di rekening kita, menghadiri majelis ta'lim, menghadiri majelis ilmu. Zaman kita ini al-amalu fihi khairun minal amal, kata Rasulullah. Zaman kita wahini ilmu lebih baik daripada beramalan. Jadi rancaki nuntut ilmu, istiqomahkan nuntut ilmu, jangan pisahi majelis ta'lim, jangan jauhi orang alim. Terus kita paraki bubuhan sidin, tampulu buhan sidin masih ada di muka bumi ini. Nah insya Allah kita akan selamat dunia sampai akhirat insya Allah. Jadi poin yang ulun sampaikan hanya ada 3 macam. 1, belajarlah kita menerima kehendak Allah, karena aturan Allah itu yang terbaik. 2, jaga lidah kita, jangan sampai bapandir nang kada baik, apalagi tadi menuduh orang berzina, menyambati orang pelacur dan lain-lain sebagainya. Yang 3, sadarkan diri kita bahwa hidup di dunia 1 mat haja lagi.
entah kita nang mati berdahulu atau kiamat datang berdahulu kepada kita. Itu aja poin yang disampaikan. Sudah mulai taduh kawapian bulikan nah dintetah ulun juga parut lapar gitu nah makan japian kawa bulik ulun parut lapar kawa makan gitu nah hajengkan sinilah minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan semuanya Allah berikan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, sabarataan kita selamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin ala til